vaatama meie Vlogmasi. Kui sa ei tea, mis asja on Vlogmas, siis see tähendab seda, et sa ei vaata väga palju YouTube videoid. Okei, ma ei ole tähtsatest andmetest ametliku Vlogmasi definitsiooni järgi vaadanud, aga minule tundub, et Vlogmas on selline asi, mida teevad on ju YouTubeis aktiivsed inimesed. Detsembrikuus ja tehakse siis vloge iga päev ja soovitatavad siis iga päev olgu nendes vlogides midagi jõuluteemalist. Ja no selline asi on täpselt mulle meelt mööda, sest ma armastan jõule ja jõuluaega. Nüüd, kui meil on kaks last, on see ideaalne põhjus minul tähistada terve detsembrikuu jõule. Ja kuna meil see YouTube kanal nüüd on, ma mäletan nii selgelt aasta aega tagasi ma vaatasin kõiki oma lemmik YouTuberite vlogmasseid iga päev ja mulle nii meeldisid need. Ja siis ma veel ei suutnud ette ka kujutada, et mina julgeksin kunagi võtta kaamera ja rääkida selle sisse. Ja nüüd saame meie ka teha vlogmassi. Ma arvan, et see saab olema lõpus nii minu kui laste jaoks, sest nemad saavad ka iga päev midagi huvitavad teha, midagi huvitavad näha ja tähistada jõule ikka korralikult. Ja täna on esimene vlogmassi päev ja minul, ma olen üksi kodus praegu ja mul on vaja ette võtta üks projekt. Ehk siis ma millegi pärast tulin selle peale nüüd sellel aastal, et ma teen lastele ise jõulukalendri. Ja siis mul tuli selline tee, et ma olen siin tüdrukute toas praegu, eks ju, et me paneme seina peale sellise nööri või paela ja siis riputame sinna külge 24 kotikest numbritega ja siis iga päev nad saavad võtta ühe kotikese, kus sees on kaks asja neile mõlemale. Võt. Ja see pael või nöör ei ole siin ainult jõuludajaks, et edaspidi kui jõulud on läbi, siis me lihtsalt riputame sinna nende joonistusi ja pildikesi ja igasugused toredeid asju. Nii et jah, mulle täitsa meeldib see mõte. Aga siis, kui me läksime poodi, et leida selline sobiv nöör sinna, siis me leidsime hoopis lahedama asja Tigerist. See on selline umbes nagu jõulutuled, eks ju, aga leedid. Ja need on patareidega. Pään põlema. Võt sellised. Ja võt, siia seina peale siis tuleb meie tüdrukute jõulukalender. Ja kuna ma olen praegu üksi kodus ja homme on 1. detsember, siis ma pean hakkama kiiresti sellega tegelema, et tüdrukud ei näeks, mis ma sinna sisse pistan. Ja ma ei saa teile ka näidata, sest on ju Emil ja Sofia, te vaatate neid videoid iga päev. Sulle tundub meie jõulukalender. See on ikka hoopis teissugune, kui tavaliselt jõulukalendrid on, eks? Kus juures selle jõulukalendri üles panemine võttis mul väga vähe aega. Maksimum tundist. Aga väga raske asi oli leida sinna sisse asju poest. Sest et tahaks panna midagi, mis ei ole kommi šokolaad ja mis mahuks sinna, mis ei oleks raske. Jah, ühesõnaga, seal on ikka nii mõnigi komme šokolad ka see. Ma loodan, et tüdrukutele meeldib ka. Kui ei meeldi, siis on küll natuke jamast. Siis peab poodi minema tavalist jõulukalendrit ostma just. Tahaks täna õhtul lastega värsket mahla teha ja me teeme seda päris tihti. Me üritame haiguste vastu võidelda siin peres võimalikult vähe apteegi vitamiinide ja ravimitega. Me proovime ennetada neid opis igasuguste sellist asjadega, mida saab süüa. Ja me teeme värsked mahla päris tihti ja ma lõigun ja valmistan need asjad nüüd ette, et kui lapsed koju tulevad, saame kohe hakata koos värsked mahla tegema ja neile see nii meeldib. Ja nad joovad tavaliselt sellest värskest mahlast enda kõhud ikka korralikult põnni. Ja ma kestades siit välja pugenud. Tere, Sofi! Tere!
sellel kindral on samasugused uued klambrid nagu mul. On või? Aga need on nii ilusid, on ju. Mis seal peal on? Tal oli ühe libikus ja ühel sellised. Emmi, tšau! Ei taha, jah. Okei. Võib tulla! Aga nad peavad ikka koos tulema, on ju. Näe, tulge, tüdrukud. Ei tohi vaadata. Miks? Iga päev tohib ühe võtta. Ma vaatan, aga ma ei võta. Aga Sofi, kas sa ootad juba homset hommikut, et saaks esimese kotikese lahti teha või? Jah. Ja ootad, jah. Kohe kui ärkad, siis tohid teha või? Okei. See on kustus, jah. Nani. No, Sofile meeldis see kalender. Natuke pidi seletama, et seda ei saa veel lahti teha ja veel ei saa vaadata. Ütles, ma ainult vaatan, aga ma ei võta. Aga niimoodi ei saa, on ju. Vaa! Ei hakka! See linn, millega Sofi mängib, on, need on digilinnud, meil on kaks tükki ja need kinkis meile ükskord kaubama ja laste maailm ja need on väga-väga lahedad asjad, nad suhtlevad oma vahel ja neil on väiksed puurikesed ka, kus nad istuvad ja väga lahedad asjad digilinnud, ma arvan, väga hea kingitus jõuludeks. Sina ei tohid vaadata või? Jah. Okei. Panen ühe porgandi. Jah. Valmis. Tantega. Tuli siia. Tuli. Liga võimelt. Kui hea. No, meie jääme siia mahla jooma ja Naomi nii see prusikaga mahla, aga meie teised jäävad mahla jooma ja me ütleme selleks korraks siit tšau, aga me näeme jälle homme, sest nüüd on ju vlogmas, ehk siis jõulud on meie peres ametlikud täiesoos ja me tähistame seda terve kuu. Nii et näeme homme. Tšau!